Ke a dumedisa Basotho ba batle. Wa tseba e se le nakonyana ke sa teane le lona re sa tswa matsatsing a ho phomola mme ho ile ba le mesebetsi e mengata etsang re se ka tseba ho buisana. So ha re kgutle ke re ha re ke re tshwahle tabeng ya bohlokwa, taba ya tsela eo re nahanang ka yona. Sehlooho sa rona se bua ka diphoso tsa ho nahana ha re le dipuisanong le batho ba bang. Ka Senyesemane taba ena ba di bitsa fallacy, and utlwa le bohloko hore ka leleme la rona la Sesotho ha re so be le lentswe le bolelang fallacy. Haeba wa le tseba lentswe le bolelang pharmacy mono, le bolelang fallacy e seng pharmacy, a ko re jwetse, nka thabela ho le tseba. Fela ha ke le hlalosa ke diphoso tsa ho nahana. Motho a ka nahana hore o fana ka tlhaloso e etsang kelello, fela ha o e hlahlobisa o fumane hore e na le diphoso tse ding ho yona tse hlokang ho lokiswa. Ke lebaka leo o nang le sena seo re se bitsang di-fallacy kapa diphoso tsa ho nahana. Tsela e nngwe e nka e hlalosang ka yona fallacy ke tumelo e fosahetseng. Ha o dumela ntho e itseng fela e sena bopaki, e le taba e o e tlwaetseng fela, le yona ke phoso ho nahaneng. Nka etsa mohlala wa hore ka mohlala ha o re Modimo wa re rata, ha ona bonnete ba hore Modimo wa re rata. Ke taba eo o e fumaneng ka tumelo, ha se taba eo o e tsebang, mme ha o buisana le motho ya leng seemong se bohloko, a hloka thuso, hore se tshwenyehe, Modimo wa tseba wa o rata, ho na le phoso ya ho nahana mono. O hlahisitse ntlha e itseng, fela ntlha eno ha ya itshetleha ntlheng e tiileng, itshetlehile tumelong. So o ka etsahala hore le hore e fosahetse, so e be phoso ya ho nahana. Tsela e nngwe ya ho hlalosa fallacy, tsela ya ho hlalosa e nngwe ya ho hlalosa fallacy ke reng kgang e sa etseng kelello. Ha re buisana le batho re tshohla dikgang, ke a bohlokwa hore o ntshe ntlha tsa hao ka tsela e etsang kelello, e reng batho ba mametse hore ha e hlakile ntlha ya hao, o opile kgomo lenaka hobane ntlha tsa hao di hlakile. Fela ka nako e nngwe o fumana batho ba sebedisa kgang e fosahetseng, kgang e sa etseng kelello. E ka nahana ka tsela efeng? O etsa mohlala, o bue le motho, o mo hlalosetse ntho e itseng, nnyeonyeo a ko kgaohane le taba ya hao ya botahwa. Ha o tauwe o re etsetsa mathata kwano, tsela eo o itshwarang ka yona ha o tauwe ha e kgahlise. Ebe nnyeonyeo o re le mpho wa tahwa, na kgang ya hae ya utlwahala ya botahwa hobane mpho wa tahwa le yena na? Tjhe, ha se tsela ya ho arabela kgang eno e beuweng ka pela hae ya hore o etsa mathata ha tauwe. So ha re le mpho wa tahwa le nnyeonyeo le yena o ntsa etsa, wa bona hore na o sa lahlehetswe ke taba eo o buang le yena ka yona. Nako e nngwe motho
e re o leka go mo hlalosetsa ntho e itseng e ba supe wena motho a bua ka tabeno o bua ka tabe hlakileng ha re re o motho ya ratang borwa o letahwa e be le a buisana mona o hlalosa taba ya ntlha ya science ya mahlale a tsela e hlakileng hantle hore wa tseba dijo tse loketseng mmele ke dijo tsena le tsena hobane patlisiso e bontshitse hore ke tsa bohlokwa ebe motho a re o letahwa o ena le hore a mamele sena so o mmolelletseng sona a re letahwa ke phoso ya tsela ya ho nahana mono o fositse utlwakgang eo ho buang ka yona hobane a supa monwana ho wena o tshwana le yane a neng a supa monwana o mpho ha o bua le yena a ke wa di bona ntho tse jwalo hangata ha o bua ka taba tse batlanang le boteng ba modimo hore na ka nnete tabeng ya modimo ke nnete kapa ke ditshomo fela o tla fumana batho ba supang monwana ka tsela e jwalo o ngwana satane o na le hore le bue ka tabena ya ho hlakisa hore na ka nnete modimo teng ebe motho o tswa lekoteng a ye hole a re ngwana satane o na le hore arabele potso o mmotsa ka yona so ha re hlokomele hore tsela eo re behang mabaka ka yona ha se tsela e fosahetseng ke taba e tobileng taba eo buisanang ka yona ha ebe nkgotso